Pasok! Tangkina! Hindi pumasok! Butch! Ah! Ah! Tangin naman lamang sana! My God! Pare, itagos nyo pareho. Alo race to 10, oh. Nako. Nako! Embiid versus Vucevic. Patay. Patay! Mahirap talaga pigilan sa ilalim si Embiid, pare. Josh Giddey. Bawi tayo, Josh. Santres, Josh. Bronny? Bronny James! Oh my God! Baka anak ni Lolo Bron yan! Woo! Hinakda kasi Embiid, gago, walang yan. One stop. Naku, babawi. Naku, babawi yan. Ayan, oh, nangihingi eh. Double team. BJ. Rebound. Nice! Panglamang. Eto na yun. Panglamang, pare, panglamang. Please. Isang basket lang. Kobe White. Kulot. Sa'yo na, kulot. Mismatch yan, no? Kulot. Step back! Bang! Woo! Lamang! Lamang, pare! Lamang! Okay. Alaga sa lamang! Ang biling paputok yan! Eh, ina-allergy pa ako, pare. One stop. Naku. Rebound! Baldog! Patay ang butike kay Maxi. Please, please, Kobe. Ang biling paputok yan. Ang bukawi yan, pare. Pulot. Uy! Pasok mo! Nice! Napaganda pa! Oh my God, napaganda pa! Lamang apat. Secured na yung plus 4.5 natin pa. Ring match winner na lang. Alaga lang sa lamang, ha? Alaga lang sa lamang. Ang biling paputok yan sa bukawi. Itagos nyo yan, Bulls. Grabe si Bronny James, par. Ayan, oh. Bronny! Dinakdakan si Embiid! Walang iya ka, Bronny James. Partida nakagagals pa yan, ha? One stop nyo, pare. I-one stop nyo lang. Naku, ala, kay Maxi yan. Nice one! Tapal ka, Maxi! Okay, kalma lang, ha? Dagger na yan, dagger. Sa'yo na ulit, kulot. Mismatch no. Sa'yo na yan. Huwag ka na maghanap ng papasahan. Step back na naman. Rebound. Nice one. Nice! Shot ka lang, ha? 6. Iwan! Topol! Nice! Tira! Mabisa ka! Masipag kang animal ka! May hamon ka sa akin mamaya! Wala na yan, tetres na yan sila. Automatic na yan. Pag sablay niyan, GG na yan. Embiid? Wala na! Uy! Shot ka lang, ha? Maxi? Nice! It's over! It's over! Nice one! Okay, yung race to 10 hindi tumagos. Pero okay lang, pare. Pare, pasok mo na yan, pare. Dagger na yan, eh. Pasok mo. Nice! Patirahin nyo na yan. Wala na yan, eh. Patirahin nyo na. Embiid to Maxi. Isang sablay, wala na yan. Rebound. GG! Eh, pambili na ng fireworks, par! Buti na lang. Sayang, oh. Kung tumagos din yung race to 10, pare, pusoy sana yung 76ers. Kaso mga animal, ang lalamya sa umpisa, eh. Sabi ko, hindi naman sila ganun sa umpisa, eh. Kompleto sila. Hindi yan sila ganyan, pare. Okay, may pambukawi na, guys.